tym odcinku poruszę najskuteczniejsze metody finansowania zakupu nieruchomości w UK pod inwestycje. Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Michał Dejza, jestem inwestorem i deweloperem. W tym odcinku chciałem poruszyć tematy możliwości finansowania inwestycji i zaproponować Wam trochę więcej szczegółów. Czyli w pierwszej kolejności zakup pod wynajem długoterminowy, tak zwany produkt buy to let. Można już kupić z 20% wkładem własnym, chociaż większość banków idealnie chciałaby mieć minimum 25%, to już z 20% wkładem można kupić. No i teraz jakie są czynniki? Większość banków chciałaby 145% czynszu, żeby pokrywała ratę nieruchomości. Wiadomo, w tym akurat produkcie bankowym płacimy same odsetki, nie spłacamy kapitału. Jest to rozwiązanie dla inwestorów dużo korzystniejsze. No i tutaj właśnie można minimum te 125% rata czynszu czynsz musi pokrywać ratę kredytową. To musi być minimum 125%. Większość banków ze 140-145%, z tego co się spotkałem z mojego doświadczenia, bo trochę się pozmieniał rynek też w ostatnim czasie. No to te 25% jest idealnie i to jest taki podstawowy. To jest akurat finansowanie na produkty gotowe do wynajmu. Czyli jak chcemy kupić buy to leta, czy właśnie jakąś nieruchomość teoretycznie na krótki termin też. Niektóre banki nie mają z tym problemu, no ale jeśli chce się zrobić tam generalny remont, czy właśnie zrobić jakąś konwersję, no to trzeba trochę innego finansowania używać. Krótkoterminowego, tak zwanego bridge'a, lub ja osobiście nie jestem fanem bridge'ów, nie jestem fanem tych produktów finansowych. Uważam, że są dość drogie i ja zdecydowanie wolę finansowanie prywatne od inwestorów, do czego zaraz dojdę. Bo jeszcze są inne możliwości, takie jak wiadomo, gotówka, wkład własny to jest idealne rozwiązanie, jednak no nie każdy ma taką możliwość, żeby kupić nieruchomość za gotówkę i jeszcze zrobić remont, więc trzeba szukać alternatyw, żeby po prostu udało się zrobić taką inwestycję. I teraz możliwości są crowdfundingu. Ja osobiście nie korzystałem jeszcze z takiej możliwości. Docelowo chciałbym skorzystać w przyszłości, niedalekiej przyszłości, kupując portfolio czy właśnie jakiś blok mieszkań i korzystać z crowdfundingu. Jest to możliwość pozyskania inwestorów zewnętrznych w mniejszych kwotach. Czyli powiedzmy, przykład daję, blok kosztuje 2 czy 3 miliony i no nie ma akurat inwestora, który ma cały kapitał na zakup całości takiej nieruchomości, ale można zrobić zrzutkę przez właśnie platformę crowdfundingową, zebrać kilkudziesięciu inwestorów z mniejszymi kwotami i jakby przez tą platformę zrobić zakup. Na pewno bym chciał przetestować taką możliwość. Na razie dotychczas korzystałem tylko z prywatnych inwestorów i z mojego doświadczenia jest to najlepsze rozwiązanie, najszybsze. Też to jest budowanie relacji z bankami.
no nie do końca te relacje można budować, nie do końca jest to możliwe. Wiadomo, że no jak już się kilka razy pożyczy z tego banku i się odda, to też trochę lepiej patrzą na naszą firmę, na naszą osobę. Jednak uważam, że w tych właśnie możliwościach finansowania prywatnego dużo lepiej to wychodzi. No z mojego doświadczenia już kilka tych pożyczek miałem i to jest mniej więcej 8-10% skali roku, bez żadnych dodatkowych opłat. Inwestorzy też mają możliwość zabezpieczenia na nieruchomości, tak jak bank, więc mogą spać spokojnie, są bezpieczni, że te pieniądze mają zabezpieczone w razie jakby coś się stało, to nie zostają na lodzie. I to uważam, że jest bardzo dobre rozwiązanie, no bo też w ostatnich latach coraz więcej jest inwestorów. Ludzie mają biznesy, mają oszczędności i nie chcą, żeby te pieniądze leżały na koncie i żeby zjadała je inflacja, więc szukają rozwiązań. Banki na lokatach dają bardzo małe oprocentowanie, tam są to groszowe sprawy, więc takie pożyczki prywatne uważam, że to jest mega rozwiązanie, bo jest win-win, czyli dwie strony są zadowolone. Inwestorzy są zadowoleni, bo zarabiają i te pieniądze ich nie tracą na wartości, jakby leżały na koncie czy na jakiejś niskoprocentowej lokacie. No i, że tak powiem, osoby inwestujące są też zadowolone, no bo mają pomysł, mają plan, jak te pieniądze, co zrobić, żeby te pieniądze na siebie zarabiały. Więc jeśli dwie strony mogą zarobić w tym samym czasie, no to czemu nie? Wiadomo, że osoby wykonujące pracę, no to muszą tą pracę wykonać, więc to są zobowiązania, są to godziny czasu, doświadczenia, wiedzy. No jednak uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie i coraz więcej ludzi będzie szukało tych rozwiązań, bo myślę, że coraz więcej ludzi sobie gdzieś tam tą poduszkę finansową odkłada, zbiera coraz większą no i szukają te osoby alternatywy właśnie, żeby nie korzystać z lokat, nie korzystać żeby te pieniądze nie leżały, nie traciły na inflacji, na wartości, więc myślę, że takie rozwiązanie jest super sprawą. Pozwól, że przerwę Ci ten materiał, ale chcę poinformować Cię na temat możliwości współpracy ze mną. Jest ona dostępna w dwóch wariantach. Pierwszy jest to pożyczka na procent z zabezpieczeniem na nieruchomości, na inwestycji. Zaczyna się od 50 000 funtów wzwyż. Jest też możliwość współpracy ze mną na mniejszych kwotach, zainwestować 20-30 tysięcy, jednak na takie kwoty nie jestem w stanie zaoferować zabezpieczenia. Oczywiście jest umowa, ale nie ma zabezpieczenia na nieruchomości. I jest też druga możliwość współpracy, która polega na inwestowaniu w spółce, gdzie jest możliwość współpracy ze mną na zasadzie partnerskiej. Taka współpraca zaczyna się od 500 000 funtów wzwyż. I polega na tym, że inwestor pożycza pieniądze do spółki, razem robimy projekt, ja zajmuję się wszystkim od wyszukania okazji inwestycyjnej przez cały proces. I inwestor po skończonym projekcie w pierwszej kolejności dostaje swoją pożyczkę z powrotem, a następnie później dzielimy się profitami wedle udziałów. Jeśli interesuje Cię ten temat, chciałbyś zacząć współpracować ze mną, zapraszam Cię na moją stronę www.tejzaproperty.co.uk, gdzie znajdziesz formularz zgłoszeniowy, w którym chciałbym, żebyś wypisał swoje dane oraz załączył wyciąg z konta bankowego potwierdzający posiadanie środków. Ja osobiście skontaktuję się z Tobą i porozmawiamy, co możemy wspólnie zrobić. Dzięki, do usłyszenia, pozdrawiam. A tym bardziej, że tych właśnie możliwości zabezpieczenia jest kilka. Wiadomo, pierwszy charge, tak jak banki, jest to najbezpieczniejsze rozwiązanie, bo jest jeszcze możliwość second charge, czyli drugiego zabezpieczenia, mimo tego, że już jest pierwsze zabezpieczenie, to a dalej jest equity, czyli dalej jest kapitał w tej nieruchomości, to można skorzystać z drugiego zabezpieczenia.
No i jest tych możliwości kilka, dlatego uważam, że to jest super rozwiązanie, szczególnie dla osób, które chcą skalować swój biznes, chcą skalować portfolio. Takie możliwości no dają, jest szansa szybko się rozwijać, no bo nie ma już tych aplikacji w banku, wycen. Ten proces jest znacznie krótszy. Z mojego doświadczenia nawet trwało to kilka godzin od rozmowy do przelania pieniędzy. To zależy od relacji. Jak kogoś znasz, to można to uzgodnić nawet bez umowy. Chociaż osobiście ja jestem za tym, żeby spisać umowę, żeby dokumenty były zabezpieczone, że w razie czego jakby się coś stało, to dwie osoby mogą spać spokojnie. Z mojego doświadczenia już kilka razy pożyczałem pieniądze i to tam mówimy z 80-100 tysięcy funtów bez umowy, po prostu na zasadzie relacji, że już znam się z inwestorami, wiedzą, że można mi zaufać, robię to co robię, mam wieloletnie doświadczenie. No i to już są właśnie te relacje, które pozwalają na takie wyniki. No i uważam, że rosnąca popularność tego rozwiązania będzie przynosiła sukces w przyszłości dla dwóch stron i dwie strony będą mogły zarabiać. Ja ze swojego doświadczenia wiem, że większość inwestorów, które pożyczyły mi pieniądze, po prostu chcą pożyczać dalej, czyli kończy się roczna umowa i te pieniądze nie są dla nich potrzebne do życia, więc pożyczają dalej i dalej na tym zarabiają. Mam już tych inwestorów kilku i oboje jesteśmy zadowoleni ze współpracy, dlatego działamy dalej i rozwijamy się. Więc w przyszłości może nawet zrobimy jakiś projekt na joint venture, na spółkę, bo mam tu takich właśnie kilka mniejszych inwestorów, które na razie te kwoty nie nadają się na możliwość zakupu i zrobienia joint venture, ale w przyszłości, kiedy tego kapitału nazbiera się więcej, może połączymy siły i kupimy coś wspólnie. Więc to jest super rozwiązanie dla tradycyjnych kredytów. Uważam, że właśnie te Bridge Finance, Development Finance akurat w moim przypadku się nie spinają, dlatego że ja często szukam kreatywnych rozwiązań, jak dodać wartości i mogę Wam powiedzieć, że jak tam na nowym budownictwie chciałem, powiedzmy, pozwolenie miałem na 3-sypialniany dom, a chciałem wybudować 5-sypialniany przez zmianę układu pomieszczeń, no to żadne banki, żadne właśnie firmy bridgingowe nie zgadzały się na to, więc teoretycznie mogłem to zrobić, ale praktycznie złamałbym przepisy, co wiąże się z problemami, no bo banki mogą powiedzieć, że złamałem umowę i kazał mi spłacić w jakimś tam krótkim terminie tą pożyczkę, co uważam, że nie ma sensu, za duże ryzyko i właśnie wolę takie rzeczy, konwersje, no bo teoretycznie zmienia się, planning permission jest przyznany na taką nieruchomość, ale w praktyce ja tylko zmieniam układ pomieszczeń w środku, na co nie potrzeba planningu, no ale już dla nich to jest kruczek, który jest nie do przejścia i uważają jako złamanie warunków umowy. No i w takim sytuacji tylko finansowanie prywatne ma sens od inwestorów, no bo pożycza się pieniądze, dodaje się wartości, pieniądze się oddaje po skończonym projekcie, no i wszyscy są zadowoleni. Nie ma tutaj jakichś przepisów, które, tak jak w przypadku Bridge'a, który teoretycznie właśnie jest przeznaczony do remontu, do budowy, czy do właśnie niestandardowego finansowania nieruchomości, zakupu, czy właśnie jakichś prac, no to jednak nie każdemu, no w większości z mojego doświadczenia nie odpowiadało to bankom, więc trzeba było szukać innych rozwiązań. Co jeszcze z takich alternatywnych możliwości finansowania, które polecam, to już wspomniałem o tym wcześniej też na odcinkach. Lease Option Agreement jest to super alternatywa na wynajem nieruchomości z możliwością
zakupu tej nieruchomości w przyszłości. Do czasu zakupu płaci się po prostu czynsz i na końcu się kupuje tą nieruchomość za uzgodnioną wcześniej cenę. Jest to super rozwiązanie, no bo można kupić nieruchomość bez wkładu własnego, jeśli uzgodni się dobre warunki przez, powiedzmy, na okres 5 lat. Przez 5 lat ta nieruchomość znacznie urośnie na cenie, no i można ten wkład własny po prostu wziąć pod uwagę podczas zakupu jako depozyt. Myślę, że to jest super opcja. Kolejną rzeczą, o której też już wcześniej wspominałem, ale chcę w tym odcinku powiedzieć więcej na ten temat. Może ktoś nie oglądał wcześniejszych filmów, dlatego nie orientuje się. Dla osób, które oglądają mnie regularnie, no to będą wiedziały, że już o tym wcześniej wspominałem. Konkretnie Exchange Contract with Delay Completion. Jest to możliwość zakupu nieruchomości na dzień dzisiejszy, a zapłacenie za nią za jakiś okres czasu. Super to działa szczególnie w projektach deweloperskich, gdzie jest działka i są to często dość duże kwoty. Można umówić się z właścicielem nieruchomości. Dam Wam przykład działki właśnie, że działka kosztuje, nie, 1, 2, 3 można wybudować tam kilkadziesiąt mieszkań. Umawiacie się z właścicielem, że płacicie mu kwotę X i robicie exchange contract, czyli od razu jest ten zakup już podpisany na samym początku. Oczywiście trzeba zapłacić stamp duty w takim rozwiązaniu, bo przy lease option dopiero płaci się stamp duty na completion, na samym końcu finalizacji projektu. A w tym przypadku Exchange Contract with Delay Completion jest to rozwiązanie, że robicie exchange, czyli zakup na samym początku, gdzie już ten zakup jest sfinalizowany od razu, a jednak płacicie dopiero za okres czasu, który jest uzgodniony wcześniej. Więc jeśli jest możliwość umówienia się z właścicielem, że powiedzmy, nie wiem, kupujecie blok, 10 mieszkań do remontu, który nie nadaje się aktualnie na kredyt, płacicie stamp duty, ten podatek od zakupu, a zapłacicie dla właściciela na przykład za 2 lata. Jak skończycie projekt, weźmiecie finansowanie na ten projekt i będziecie mieli możliwość właśnie zarobienia, czy ze sprzedaży, czy nawet można zrobić flipa w takim super, w Londynie to by działało, gdzie są duże ceny nieruchomości. Kupujecie właśnie, robicie taki projekt, dodajecie wartości budową, remontem i wtedy na końcu płacicie właścicielowi już tego, co zostanie, więc super rozwiązanie. Myślę, że mało osób po prostu wie o tym, mało osób korzysta z takich możliwości. Wiadomo, też trzeba dać dobre warunki, żeby ktoś sprzedający chciał się na to zgodzić, więc najlepiej sytuacja, że nieruchomość jest nie do kredytowania lub właśnie jest jakaś działka, która nie spina się to z finansowania, jakbyście mieli pożyczyć na Development Finance pieniądze na ten zakup i ten zakup będzie, remont czy budowa będzie trwała rok, czy półtorej, czy 2 i uzbiera się kupę kasy za finansowanie, ale właśnie w takim sytuacji można wykorzystać kreatywne rozwiązanie tego finansowania i dogadać się z właścicielem, że on i tak dostaje pieniądze albo nawet trochę więcej niż chce na początku, niż to jest warte, ale po prostu po dłuższym czasie, więc on będzie zadowolony i Wy macie możliwość zarabiania pieniędzy. Dlatego uważam, że takie skuteczne metody są najskuteczniejsze metody finansowania, dlatego o tym mówię. Chcę pokazywać na moim kanale z praktyki wiedzę i rzeczy, które mogą się przydać w życiu inwestora i na pewno ma to sens, żeby się nad tym zastanowić, poświęcić trochę czasu, żeby dowiedzieć się więcej na ten temat. Jeśli wyciągnąłeś wartość z tego odcinku, daj łapę w górę, komentarz dla zasięgów i zapraszam Cię do kolejnego odcinka na moim kanale. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!